Arda Turan en underrated sezonlarından birini Atletico'ya transfer olmadan 2 sezon önce Galatasaray formasıyla yaptığı restalle izletmişti. 2009-2010 sezonunda henüz 22 yaşında gencecik bir futbolcu olan Arda, kupasız geçen sezonda Galatasaray adına en parlayan isim olmuş ve sezonu 11 gol 25 asist yaparak tamamlamıştı. UEFA Avrupa Ligi elemelerinde 6 maçta 7 asistle takımının gruplara kalmasında büyük faktör oynadı. Türkiye Kupası'nda 6 maçta 4 gol 3 asist, Süper Lig'de ise 29 maçta 7 gol 14 asistle takımının her kulvardaki en büyük skor kozu oldu. Avrupa Ligi son 32 turunda Atletico'ya elenen Galatasaray'da Arda'nın iyi futbolu ve bir asisti yeterli olmasa da 2 sezon sonra aynı Atletico'ya 13 milyon euro karşılığında transfer olmuştu.